На териториї Сербиї єст кус менєй як 2 милиони орехового стебла, хтори рочнє просеково даваю коло 24.000 тони роду. То, як гваря фаховци, нє подмирює анї половку домашнїх потребох. У Кули фамелия Микита ма овоцнїк з орехами и кайсами. Єст 500 кайси и 100 древка орехи. И то виплановане же кед кайси препадню? А вецка ше садзи ознова кайси, або идзе ище и орех. Зависи як аґроном покончи то. У дзешатим року, овай, вон даякей 50% своєй, анї 50% своєй величини нє постигнє. За тераз за свойо потреби хаснуєме, бо то ище млади орех и нєт их, нє родза так вельо же би було на предай. Кельо сце тей єшенї назберали? Па, отприлики 30 кили чисцених будзе орехи. Єдно древо у пуней родносци може вам родзиц и до 100 кила у людски ореху. И прейґ 100 кили, а кед одбиєце радман, даяких 50%, 48%, вец то даяки 50 кили по древу може родзиц. Полну узретосц орех дожиє кед наполнї од 20 по 25 роки, завиши од сорти, а треба додац же квалитетни каламени саднїци, без хторих нє мож засновац добри овоцнїк, коштаю од 12 по 15 евра.